BJP rok jara false case rwmani jodi rosai na haya, bwskang. Rosai mana nei. Nirpokho bhabe police prosason samung ma khainai. Cholinai, cholinai. Thanai 29 tarik BJP ni misilo borok phaiya wngma bagwi ereng ereng case rwui, bishes khlaiwi sara Tripura gwnangwi aboni loge Majlishpurni Mandai elakani prai 24 jonano case le attempt to murder, attempt to nini bwthana naimani a wngoro dharano rwui sangatik khlaiwi oro BJP rok chwngno party no ses khainani ekta chokranto choli tongkha. Phiya bom bai rukhi glak BJP party jesik pono ereng ereng case khlaiwi Tipra Mothano rukungna naini teibo chini changa wngwi tongo. Ebong chwng omono swngnai tini tamgwi norok case no rw ebong oti sottor omono rosana bagwi chwng borno dabi khainai. Rosai hwnkhe teibo kotor andolon wngnai. Ebong chwng sara Tripura gwnangwi chini ekta birat ekta kotor andolon wngnai. Aboni bagwino chwng tini borno husiar khe rwna naio. Chini je case khaibaimani attempt to murder rok ekta dhara rwmani, a dharano rosaui kwchang kwchang khe tongna bagwi elakao ekta poribesh srishti khai tongo. Omono chini tinini main dabi. Koijon rok mungwi case rijak na? 24 jonani mungwi borok case rwkha. Khoroksa arrest wngkha. A arrest wngnai tak poito yokya kho. Thanai 30 tarikhe borok arrest khaio. Tak poito yokya kho, bono mthwikhe dara khiklaikha je, ek je borokno bwthana naio, lama kasuo, buo, onekta dara rijak. Ebong mtwi singya oro je bong gari rok kasu kasu hwnmani abo kunu Tipra Mothani kunu jorito kwrwi oro. Oro Tipra Mothani khoroksa phano kwrwi. Ebong a case rwnai chwng tabuk rutuknai. Sabo case rw. Ebong a jagao court o thangwi jokhon bini hajira rwna thangphuru, ei je case rwnaino rutukphuru chwng aphuru sininai. Abono chwng koio thana prosasono jate santipurno bhabe tongnani bagwi ebong BJP ni chapo jate chini borokno haikhe hoiran ta khlai tongo. Omono aswkno kok. Bishes khlaiwi chini Majlishpur elakani borok simino oro chini borok teibo kwbangma tongmani, phiyaba watwini bagwi borok phaimaliya, ebong chwng tini komse kom oro 5-6 hajar borok phaina tongmani, gari watwini bagwi phaimaya bagwi chwng je borok tongmani oro prai hajar khanek borok, aswk baino chwng tini Debochandra phai tongo.